Mukokoma nuwa babanya shuzani zama lebe nuwanya shuzani dozi besi paiso bekwa kajwalo izanyi zabo mikobe sawa tema tutuju kwanya usale chitama sizi simi juza jumite shashu shaje lebe nimaka namanya yojelo telebe sizi simite zo muama moju temate lukanya zo myanyi sizi simi sivi simite ninikulango be juza mwelo temashinga benye zo sizi simi iwanga mi shamnya zolo yuanga mi zo lebe zaza kwalo yuanya zo lebe ija dwalo zo lebe mehita yu chalo zo lebe mimita yu chalo telebe shashi shaji tama lebe sawa matutaka ita shamnya aji zolo tele zolunya ta yinya shashingo be zolo mulango zo kataliko de zokwa kutsi shama si shama zishaso Francis Assisi bema zolo yinya telebe usale chitama minete sidisimi juza jumite akur ninema pudo juza jumite ngami sawal twelo zai sidisimi ngami sawal twelo tejubanya ishuza ninya chuza tele manganga be juza jumi sidisimi ngami shuza kwalo ngalo izanyi zabo inye nobe ngwa juza nyile do hin klagazi kwa tama sidwa chu gza kwa yudama sidza zo lo nyile khute zo lo nyama sidzite zalebe manganga be sidzkumanya shada she sidzkumanya zote ninu tiashe sidzkumanya zote yiza tiashe sidzkumanya zo shadama be shatu tiashe ju telebe monile nunya lenga me yita shuza lango zo lato nyabunya juza jumi anaza ta shuza kwalo ninu kwalo zagaza kwalo tama lebe zo ak ninama juza jumi shute zo myabi chashile zolo kulebenga mi sidzsimi tiz shute zote chaku gdyama sizi zote sha gdyama sizi zote is gdyama sizi tiz shina nimane kwa alele makasha mya zolo kulunyi zanyi zabo sepai sunya mukokwama baba shuzani zama lebe nuanga mi shuzani zo bibata manya la chuti sote zole matsu juza jumie tai sizi simitanga mi shuda kunama zote baglango bezo sunakalo alebenya vusanya zote minatama kwa nilu kwa shinama zote gitalo zote tu shwete majumada akumada kwa tinya zujuna junalo ngalo gulbenga mi yumatsa kwa yumya kwa atoto sizi sikapyama tilijama ta zamuna kalo nima sunitamo sota so sunizopaso alebenya sivizi nizite tenye no lonye sivi ziti zita yita ninalo yita ngwa nuta ngwa ninalo basunye sawa tugus yita lonye ge tenye zima ta ge sunye lonya ta sawa matuge ngwa nuta ninalo be mabaga masizi ko tenya yumialo be telebash jolo tekebanya sizi simi sivi similina zo nunimuga ta zo shuza nimuga ta iwanya zo ta limuglama tekebanya zo ta zaite kwa iko de kwa muglama zo mualo kulunyi zanyi zabo minatama kwanya aje shada shulengo kulunyi baba usaba tama lebe shuzani zosunyi zo mwama ichute luka ngopenya tepotela kwa be zo sizi simita ni kulango aje sita samo